Ӟечбуресь, студиын Анастасия Пушкина. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскомы валтӥсез бордысен. Дорамы Федерациялэн Кенешаз Удмуртилэсь быръем Любовь Глебова ужа. Туннэ со коммерцилы усьтэм огазеяськонъёслэн ёзчиосыныз пумиськылӥз. Кызьы ужало грантъёсын но кыӵе ӵектосъёсты азинто Юкаменск ёросын? Та юанлы валэктон сётӥзы Элькун тӧролы. Александр Бречалов вуылӥз Удмуртилэн одӥгаз тужгес кыдёкысь ёросаз. Удмурт шаермылэн кунлык басьтэм нуналэз — Трокай Борисов нимо нырысетӥ премилэн лауреатэз пусъён. Пичи Кенешын туннэ трос пумо юанъёс эскеремын вал. Нош УдГУлэн лыдӟиськоннияз анай кылъя, экономикая но обществознание тодметъёсъя вожвылъяськон ортчиз. Тодон-валанзэс эскеризы шаерысь дышетскисьёс. Элькунын ужа Любовь Глебова. Со Удмуртилэсь Федерациялэн Кенешаз быръемын. Туннэ со коммерцилы усьтэм огазеяськонъёслэн ёзчиосыныз пумиськылӥз. Нырысь ик пусъемын вал та огазеяськонъёслэн тыро-пыдо ужамзы сярысь. Сое возьматэ Азьмуртлэн грантъёсъя фондэныз ялэм вожвылъяськонын вормем ӵектосъёс но. Мийым 31 проектъёс ке вал, туэ 33-ез вормизы. Ӵектосъёслэн огъя дунзы 88 миллион манет. Любовь Глебова озьы ик пусйиз та ужын элькунлэн интыез сярысь но. Уго тросэз ӵектосъёс нырысь валысь элькунысь юрттэт басьтӥзы. Ватсалом на, Любовь Глебова Удмуртиын эшшо кык нуналзэ ужалоз. Кызьы ужало грантъёсын но кыӵе ӵектосъёсты азинто Юкаменск ёросын? Та юанлы валэктон сётӥзы Элькун тӧролы. Александр Бречалов вуылӥз Удмуртилэн тужгес кыдёкысь ёросаз. Татын верамын вал, Юкаменск туризм ӧрлы бадӟым саклык висъя, нош со шӧдскымон уксё вайыны быгатэ. Кылсярысь, Тылыс гуртын куинь ар куспын 30 поллы табышсэс будэтыны быгатӥзы. Юкаменск ёросын ужан нуналзэ Элькун тӧро кутскиз Быдӟым ожысь ветеранэн тодматскон бордысен. Антон Матвеевич Чернышов армие 39-тӥ арын кошкиз, сюриз Япониен кунгож доры. А там граница, самые эти тяжёлые дни, была полуторамиллионная Квантунская армия стояла, это всем известно. В День Победы сообщили на второй или третий день, что День Победы. Ну, собрались, конечно. Помню, выступал. Антон Матвеевичлы 101 арес. Эшшо кема аръёс сӥзьыса, Элькун тӧро солы кузьымъёс кельтӥз. Бӧрысь Александр Бречалов вуылӥз ёрос центрысь дышетсконние. Юрт вуж, выльдонэз кулэ каре. Ужъёслы ог 10 миллион манет кулэ луоз, вера дышетсконнилэн кивалтӥсез. Юрттэт луоз, шуиз Элькун тӧро, уго ёрослэн азинлыкез адӟиське. Татын быгатыса ужало грантъёсын. Туэ Президент фондысь 1,5 миллион манет уксё доразы вуоз. Нош туннэ нуналлы улонэ пыӵато 12 ӵектосъёс. Татын азинто туризм ӧрез но. Тылыс гуртын, кылсярысь, куинь ар куспын 30 поллы табышсэс будэтыны быгатӥзы. Азьло вал ке 40 сюрс манет, табере миллион но ӝыны. Татчы туристъёсты кыско бесерман калыклэн аспӧртэмлыко сям-йылолъёсынызы. Лэсьтэмын сыӵе чебер костюм бесермян калыклэн. Та праздничный костюм, дэремез но татын, ваньмыз быдэс костюмез лэсьтэмын киын. Вуриськемын но, узорез но, ваньмыз сыӵе лэсьтэмын киын. Но туризм маршрутъёсты рос-прос азинтон понна кулэ сюресъёс. Ӵапак со сярысь вераськон ӝутскиз Александр Бречаловлэн ёросысь улӥсьёсын пумиськоназ. Элькун тӧро валэктӥз, кытысь но кыӵе уксё вуыны быгатоз та ужпумез сэрттыны. Должны закончить в 19-м году большой проект по слиянию двух наших государственных активов, это ДП «Ижевский» и «Удмуртавтодор», в единое акционерное общество. У нас есть уже интересанты к акциям будущего предприятия. Все деньги, которые мы публично, открыто привлечём через приватизацию, будут в первую очередь направлены на дороги. Нимаз вераськон ӝутскиз етӥн сэстон предприятие сярысь но, татын быгатӥзы сое утьыны. Нош али капчигес луыны кулэ, вераз Элькун тӧро. Федерал центр етӥн будэтӥсьёслы юрттон вылысь ӵектосъёс дася. Роман Вагинов, Елена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тодмо луизы жуг-жаг поттон понна тужгес бадӟым дун. Улосвыл оператор вуоно арысен кык пумо дунъёс ӵектэ. Нырысетӥез нимаз коркаослы, отын котькуд улӥсь понна 166 манет тырыськонъёс юнматэмын луыны быгатозы. Нош квартираосын улӥсьёслы котькуд квадрат метр понна 7 манет 50 коньы. Лэсьтӥськонъя элькун министерствоын валэктӥзы, та дунъёсты чаклалозы на, но валаны кулэ, тырыськонъёслэн 65 процентэз транспортэн герӟаськемын, кылемез полигонъёсын ужъёс. Но министерствоын пусйизы, уж мыноз дунъёсты кулэстон бордын. Кылсярысь, соос али кадь кылизы ке, гуртын улӥсь ньыль адямилэсь семья жуг-жагез поттэмезлы толэзьлы быдэ 700 манет котыр тыроно луоз. Дунъёсты юнматон азьын одно ик лыдэ басьтӥськоз калыклэн малпанэз но. Но дунъёс юнматэмын луыны кулэ ар пумозь. Вуоно арын ини быдэс кунын жуг-жагез утялтон выль амалъя нуиськоз. Эшшо одӥг выльдӥськон. Сюресъёс понна кыл кутӥсь подрядчикъёс патруль служба кылдытоно луозы. Та куронъёс но улонэ пыӵалозы вуоно арысен. Кышкытлыктэмо но вылӥ ӟечлыко сюресъёс ӵектослэн улос офисаз валэктӥзы, вуоно арысен улонэ пыӵаны кутскозы выль куронъёс. Соя нуналлы быдэ отчы пыро шутэтскон нуналъёс но, патруль служба вань сюресъёсты эскероно но чакланъёссэ нимаз кылдытэм журналэ пыртоно луоз. Вераськон мынэ улос но муниципал кылдытэтъёсты герӟась вань сюресъёс сярысь. Котькуд подрядчикен контракт кутэмын луоз, отын пусъемын эскерись техникаын регистраторъёс но ГЛОНАСС огет пуктэмын луыны кулэ. Ватсалом на, огъям ивор люкаськоз транспортъя но сюрес возёсъя элькун министерствоын. Выль куронъёс «Кышкытлыктэмо но вылӥ ӟечлыко сюресъёс» федерал программаез азинтон луэ. Таӵе выльдӥськонъёсты пыртыны куриз элькун кивалтэт. Кун Кенеш трос пиналло семьяослэн статуссы сярысь катчектосэз эскероз. Со сярысь вераз Удмурт парламентлэн тӧроезлэн воштӥсез. Надежда Михайлова азьпала уж сярысь малпанъёсты шараяз «Семьялэн тазалыкез — Россилэн азьланез» улоскуспо конференциын. Кун Кенешлэн тӧроезлэн воштӥсез пусйиз, трос пиналло семьяослэн статуссы сярысь кат ӧвӧл на Россиын. Соин Кун Кенеш ӵектонэн Кун Думае потыны малпа. Вераны кулэ, Удмуртиын 2006-тӥ арысен трос пинал будэтӥсь семьяослы юрттон выльысь кат кутэмын. Берло сессиын ватсан пыртэмын транспорт налогъя. Солы луыса семьяос 50 процентлы ӧжытгес выт тырозы. «Земский культработник» нимо программа Россиын ужаны быгатоз. Со сярысь вераськон мынӥз Россиысь культура ужъюртъёслэн кивалтӥсьёссылэн нырысетӥяз огъя Россия съездазы. Москвае люкаськемъёс «Культура России» йӧскалык проектэ ӵектонъёссэс, дэмланъёссэс шараязы. Съездлэн ужаз пырисько Удмуртиысь но культура юртъёслэн кивалтӥсьёссы. Соос чакламъя, егит ӧнерчиосты гурт клубъёсы кыскон амал элькунмылы но туж кулэ. Егитъёсты, кудъёсыз лыкто культурае ужаны, сётыны подъёмнойёс, сётыны улон инты. Малы ке шуоно, тани гуртэ но лыктоно ке, ми ум быгатӥське юрттыны егит специалистлы корка но сётыны, тани кылсярысь, ведь подъём но сётыны. А со туж бадӟым юрттэт луысал мар пумысен, потому что али гуртъёсын туж секыт специалистъёсты гуртэ кыскыны. Со не только, оказывается, милям Удмурт Элькунын сыӵе проблема вылэм, со проблема вылэм быдэс Россиын. Удмурт шаермылэн кунлык басьтэм нуналэз. Трокай Борисов нимо премилэсь нырысетӥ лауреатсэ пусъён. «Элькуновидение» вожвылъяськонлэн вормисьсэ сӥлы карон. Трос пумо юанъёс эскеремын вал Удмурт Кенешлэн пичи кенешаз. Туннэ ортчем ужрадэ пыриськиз элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов но йӧскалык политикая министр Лариса Буранова. Пичи кенешчиосты нырысь ик тодматӥзы элькунлэн кунлык басьтон юбилееныз герӟаськем ужрадъёсын. Соос туж трос но туж пӧртэмесь. Оглом вань иворез тодыны луоз нимысьтыз дауръем юбилейлы кылдытэм порталысь. Со порталэ пырыса, котькуд адями быгатэ пыртыны информация ас семьяез, ну, атаез сярысь, ас быдэс семьяез сярысь. Кыӵе ке но тунсыко история, пичи историосыз люкаса, ми адӟом быдэс элькунлэн со 100 арес. Ужрадын ёрос кенешчиослэн ужамзы сярысь ивортонъёсты но кылзӥзы. Вылез ӧжыт ӧвӧл. Кылсярысь, Глазкарысь ёзэтэн ӵектэмын Иосиф Наговицын нимо премиез радъян. Соин пусъёзы ёросысь пӧртэм ӧръёсын азинлыко тыршись муртъёсты. Одӥг пала данъяськомы Наговицынэз, мукет пала данъяськомы та адямиез. Со вала калыкмылэсь данзэ шуыса, со турттэ калыкмылэсь экономиказэ ӝутыны, кунмылэсь данзэ ӝутыны, калыкмылэсь культуразэ ӝутыны. Мыным потэ, со туж вылӥ дунъян луоз. Глазын премия али гинэ кылдытӥськиз, нош Трокай Борисов нимо премиез азьвыл «Дэмен» огазеяськон сётка вал. Табере та ужез ас бурд улаз басьтӥз Удмурт Кенеш. Туэ пусъемын вал тодмо удмурт азьветлӥсь, Дэри ёрос муниципал кылдытэтысь гурт удысъя управленилэн кивалтӥсез Валерьян Никитин. Изьыны выдӥсько вал ни, телевизор включить тӥ но, отын верало мон сярысь, малпасько, мар та таӵе. И веразы, сётозы Трокай Борисовлэн премизэ шуыса. Койкаысь ик тэтчыса султӥ но, кузпалэлы верасько, мар та таӵе, мар та таӵе шуко. Валасько ни, табере азьланяз ещё золгес ужаны кулэ удмурт калык понна, удмуртлыкез утён понна шуыса. Мукетыз данъет кузьым «Элькуновидение» вожвылъяськонэн герӟаськемын. Пичи Кенешын пусйизы вормисез Артемий Гавриловез. Нырысетӥ интые басьтэмез сярысь егит кырӟась телефон пыр тодӥ, шуэ. Мон учкыны ӧй быгаты, потому что мон эшъёсын шутэтскиськом вал ми на горах Урала, поэтому лымы, связь ӧвӧл, интернет ӧвӧл, мон только тодыны быгатӥ, после эфира мыным звонитьтыны быгатӥзы ни. Кесяськем гинэ кылӥськиз на, уродос, трубка пыр, что ворми шуыса, и всё, связь быриз. Ну и всё, со бӧрсьы валамон ни вал, видимо, что мон ворми. И вот, кыӵе ке но, кызьы шуод, шумпотон. Мон удмурт адями, мон удмурт, кинлы ке валантэм но вылды. «Элькуновидение» вожвылъяськонын вормемез понна егит кырӟась Удмурт Кенешлэсь премизэ басьтӥз, со 40 сюрс манет. Артемийлэн верамезъя, кузьымез выль кырӟанъёслы но крезьгуро клипъёс дасяны кутоз. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Этнографи диктантъя Удмуртиын улӥсьёслэн шоро-куспо баллзы 55 луиз. Нош люканы луоно вал 100. Тужгес мурт тодон-валанзэс возьматӥзы Уйпал Осетиын улӥсьёс. Отын 75 балл пусъемын. Кыкетӥ интыын Карачаево-Черкесской элькун, соос бере мынэ Татарстан. Удмуртиын 10 сюрс пала улӥсьёс этнография бадӟым диктантэ пыриськизы. Сое гожтыны луонлык кылдытэмын вал 222 площадкаосын. Тужгес пичиезлы диктант гожтэм муртлы 7 арес вал, бадӟымезлы — 90. Вераны кулэ, Удмуртиын кылдэм акция туннэ быдэс Россиын кунгож сьӧрын но МКАС-ын ортчытӥське. Диктантъя йылпумъянъёсты тодыны луоз 12-тӥ толсуре, Россилэн Конституциезлы сӥзем нуналэ. Нош шаерысь пиналъёс тодон-валанзэс куинь пӧртэм ӧръёсъя тодон-валанзэс эскеризы. Удмурт кун университетлэн лыдӟиськоннияз анай кылъя, экономикая но обществознания тодметъёсъя вожвылъяськон ортчиз. Ужрадэз сӥзизы экономикая тодосчилы Юрий Перевозчиковлы. Ужрадэ вуизы шаерысь пӧртэм ёросъёсысь школаын дышетскисьёс. Ужез быдэстыны чаклам висъетэз шедьтыны соослы юртто волонтёръёс. Котькыӵе ёросысь вуэмын дышетскисьёс. Мон малпай вал, ӧжытгес луоз шуыса, таӵе бадӟым со вылэм, паськыт мероприятие. Нылпиос куинь пӧртэм удысъёсъя тодон-валанзэс возьматозы: анай кыл, экономика, обществознание. Котькуд предметъя юанъёс тест выллем дасямын. Собере предложениосысь кельтэм кылъёсты шедьтоно, пичияк эссе гожтоно. Татын малпаськыны косэмын удмурт кыллэн улонын интыез, туала экономика ужпумъёсъя темаосъя. Мария Медведева 11-тӥ классын дышетске. Бӧрысь удмурт кылосбуръя, финн-угор ёзэтъя но журналистикая институтэ пырыны малпа. Соин но вожвылъяськон пайда гинэ ваёз, шуэ. Мон экзамен сдать-тӥсько обществознаниен, а удмурт кылэз мон тодӥсько пичи дырысен, соин ик тодонъёсы вань. Конечно, дась ми, умой мылкыдэн лыктӥм. Места кулэ вал кыӵе ке басьтыны но. 10-тӥ классын дышетскиськом но, милем малпаськоно кыӵе ке поступить кароно шуыса. Со милем юрттыны но быгатоз. Юанъёсты дасян бордын тыршизы экономикая но кивалтонъя институтысь ӧнерчиос, кылтодосъя дышетӥсьёс. Вожвылъяськон сӥземын экономикая тодосчилы Юрий Перевозчиковлы. Герӟаськемын бере со экономикаен, тыршимы сётыны кылъёсты, кудъёсыз герӟаськемын экономикаен, соосты берыктыны яке удмуртысь ӟуче, яке ӟучысь удмуртэ. Кин кылзӥське туннэ телерадиокомпаниез, кин кылзӥське, лыдӟиське газетъёсты, мон малпасько, таиз юан соослы туж капчи йӧтоз. 11-тӥ классысь пыриськись нылпиослы вань сыӵе бонусъёс, соос призовой инты басьто ке, Удмурт кун университетэ пырыкузы, соослы оглом вань ЕГЭ баллъёссы борды ватсаськоз экономикая институтын 10 балл, удмурт филология факультетын 5 балл. Вожвылъяськонэз ортчытӥсьёс оско: азьланяз но та ужрадэз быгатозы радъяны. Кулэ вылэм студентъёсты но кыскыны. Огдыре ик пӧртэм удысъёсъя тодон-валанъёссэс эскерыны соослы но тунсыко луысал. Елена Егорова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь туризмъя ньыль ӵектосъёс «Маршрут года России» премиын вормизы. Пусъемъёс пӧлын Сарапулысь «Огонь и вода», Ижысь «Знакомый незнакомец», Воткаысь «Сладостные воспоминания» но Пичи Пургаысь «В гости берегиням» ӵектосъёс вормизы. Вераны кулэ, туэ вожвылъяськонэ 60 Россия улосъёсысь 450 проектъёс пыриськизы. Берпуметӥез, куинетӥ толсурозь улӥсьёс ваньбурзы понна вытъёссэс тырыны кулэ, тодэ вайытэ налогъёсъя инспекциын. Тыриськонъёсъя ужкагазъёс тросэз улӥсьёс басьтӥзы ни, ӧз ке, адями ачиз мыныны кулэ вытъёсъя инспекцие. Нош улӥсьёслэн вотэс бамын кабинетэз усьтэмын ке, ивортонъёс вуозы электрон амалэн. Инспекциын пусъё: вытъёссэ дырез дыръя ворсамтэ адями пень ни штраф тыроно луоз. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.